Tydor z Ksawera jechali do Niemców na robotę. No ale oni ze sobą mieli co w Zanty, oni to wepile w tym cugu, no i usnęli chłopi. Taki ma so dobrze spa, że oni so dopiero zatrzymali, gdzie cug zajechał do Hiszpanii. No i weleżają sobie w tej Hiszpanii, zdrzu, gdzie oni są, gdzie oni mają iść. No ale zdrzu wsiadce ledze, cygnął jedna strona. Kiedy, że te idziemy za nima, musimy coś zajdziemy. Idą za tyma ledzama i ty wsiadce ledze wlezle na taką wielką arenę i oni są też sedle, fajn, wsiadce siedzą, podekscytowani, co to coś są dzedzało, taką wielką arena była przed nima. Oni siedzą, co tu są dzedzało. No i jedno razu był sąsiad taki głos. Toreador proszony na arena. Ksawer mówi, Tydorze, cześć te, oni co wołają. Ale skądka oni by wiedzieli, że my tu jesteśmy w ogóle. Za chwilę zys. Toreador proszony na arena. No Tydorze, nie cześć te, biezie doch, oni ciebie wołają. Myślisz te? No tak, że on wstał, przez te barierki przelazł, stanął na westrzutku, siedce ledze, podekscytowany, żdają. No on nie wie, co on miał robić. W tym on zży, tam były takie wielkie dwiże. W tym te dwiże są łetemkłe i weneką prosto na niego taki bik, jakiego jest Tydor w żacym nimi widzony. No i on w nocy, ten bik za nim, on w nocy, on tak neko wkoł tę arenę przed tym bika, a ten bik był bardzo chudszy, bo on był wnet za nim, on go miał na rodzi wząc. No w tym w jednym raza bik so zwrócił, kark skrącił i pot nie ziewi. Tydor so ani nie łebzeru. On w tym świągu weneku so zatrzymał dopiero kwel Ksawera. I taki sedzi zmachcony, zdysiony, dycho. A Ksawer tak na niego zdrży. Maś, widzisz te, Tydorze, jaki obe łyzdrzył tacik by była, tej obe so na placu zlemił. A Tydor tak stanko i go a te myślisz, nacił on so szpyra skrącu i kark złomał. No jo, to było w gorącej Hiszpanii. A teraz chcemy uzrzec, jak to je w gorącej Italii. Dobrzyńcą kabaret Quinda Show je ekobudowlanka, mobilny hecie. Na hasło Quinda 3000 złotych zniści. Na kabaret Quinda Show roci Dobrzyńca Enzos 1 w Remi. Medycyna robłete, mammografio, chirurgio, sportowy badyrowania i wiele dredzich. Że tam je cygnie do tych gorący Toskanie, Marycine, Bokse. Kiedy nas na kaziemach łeblato to 15 gratów, to idę strzemać jakoś, a tu 32 i jedneś kujo. A całe ta gita je. Gita! Ledzę widza wam moja białka, gita. Jo, oni po kasiepsku nie rozumieją. La białka! La gita! To jest taka białka wielkiego formatu. Nie wiem, może ze jakiś, zacmieni słońca może było, to by znaczyło, że na sta. Albo jakieś trząsenie ziemi było, że sąsiedko trzasło, to by znaczyło, że na zaczęła biegać, nie? Nie, kurde mole. Ale ale co tu dacie rowu za gitą, jak ja tu widzę, tu sedzi tako włosko modelka, wiety. Jedeś kujoc, kto to? To je Monika Bellucci. Ciao, mio amore, ciao. Andrzej! Joce dom Monika Bellucci. Co te są tu na inny babę łebzeroś? Co, gita, ja tu chcę bluz pejść na cezy kulturę poznać. Języka liznąć. Ja dobrze wiem, co te chcę liznąć. Weź lepiej tu coś do jedzenia i załatwi, bo ja tak wzerum, gdzie tu by mógł coś, no to frutti di mare to je taci drodzy, że ja nie wiem. Jo, tam frutti di mare tem gdzieś jadła, to je tam śmierdzący drodzy. Temuś te swoje frutti di mare, a ja mu, frutti broware. Andrzej, ale jak? Te to z kraju przewiózł? Jo. Gdzie te to przez Fligerplatz przepuścił? No widzę, się mam metodę, słuchaj. Andrzej, no nie jest wstyd. Weź mnie tu zaraz coś do jedzenia zrobił. Ja jem głodny, jakby coś chłec przekąsał, a nie wiem, jakiś... loda joby chce. Tak chcesz loda? Jo. No tak przywsiadł ci? Andrzej, nie taci głę! Zemny głę! Zemny głę to nie wiem, kostnice są na lyzysz. Andrzej, przestań mnie robić nerwys.
Bo ja jem poprawdze tak nerwy zrobiono, że ja co tu łestawia, ja so pójdę gdzieś tam, a tu są full innych fajnych chłopów web zero i młodych, nawet tam na basenie taci jeden młody forsz Italczyk, on so tak w kół mnie krącił. Gita, on so w kół ciebie krącił, bo łęcynia siukał. Andrzej, ta co ze mnie śmiejesz, że ja jem grebo, jo? Nie, Gita, ja to so z ciebie nie śmieja, nie. Bo to nie jest myślne. Jo. Jo, Cezare, pankna. Dobra, Gita, nie głos, że so ty wiesz, że ty masz taką sportowo sylwetka. Ja? Jo, to jest łeb krągły jak bala, to łeb. Dobra, Gita, nie głos, że so... Ty wiesz, że to jest dla mnie jak magnes. A co, ciebie tak do mnie cygnie? Nie, ciebie tak cygnie do lodówki. Ała, ała, Gita, nie głeże so. Nie głeże so, bo zło spiankno z coś kłedzy. A ty nie masz czym siastać. Spokojnie. Weź mnie tu nie robi nerwys. Joce tu łestawia i sobie puda. O, jotere ida nad młeże, joso fejn we kampia, a później o weleza, so na tym gorącym piosku legna fejn. Ale Gita, jak ty idziesz do Łedy Sokampas, to nie wylazi na sztrąd. A czemu? No bo tu jest full tych ekologów. Jak oni widzą wielorybę na sztrądze, to oni je nazot wpikają do Łedy. Żeby joce do tej łedy nie wepchnął. A joce tam wrzuca, te welundejesz w łedze i bandzej za ta boja robił i tych uchodźców copu do Afryki. A co to jest tak przyk tym uchodźcom? To są biedne ledze, oni uciekają, tam oni mają tak lechłe, a teraz oni tu chcą przejechać do nas, tu jakoś robić skłel nas fejn, ja by ich nawet do nas wpuścił. My możemy Andrzej, Co? abłe sobie słońce za mocno na głowa na świeceło, abłe w tym piwie coś je. Bo te taci głępłe te tere opowiadasz, jak to je możliwe? Wczoraj te na nich godu, że to są ty inżynierowie, że to sami młody chłopi przejeżdżają, że tebe ich wsiadcich neką. A teraz tebe ich wsiadcich wpuścił. No joby, bo ja nie wiedzą, dociu oni wszyscy stamtąd uciekają. A te wiesz, skąd oni są, z jakich krajów? W tych krajach, gdzie oni mieszkają normalno, tam jest islam. A w islamie chłop może mieć 4 babę. Mnie jest jedną ciężko, jak ja bym miał 4, ja by tyś ucykł. Andrzej, te mnie nie robi nerwys. I wezmie, że cię mościł ten auto załatwiony, me miele we pożyciec, bo ja chciała do Rzymu jechać do papieża. Nie, oni żadnego auta sobie nie załatwia, bo oni tu ceganią głęzie jak kol nas. I oni żadnych autów nie No ale jak Niemcy załatwiony? Ten miał wszystko mieć załatwiony, wszystko w internecie, me sprawdzę, ale było i wszystko do goduny. No i było załatwiony, że obluz przechodzą, łestowią im adepci i bierze auto. Tak te mnie rzekła, że tak bądze. No i co? Ja wchodzą i tam miał być 100 euro za dzień. 3 dni to jest 300 euro. No i o im kłada 300 euro. A ty diable, łednie jest 500 wcale. O, nie. Zemiewa głupi głę nie zrobi ta i o tego auta nie załatwi. Andrzej, z ciebie głupi go nie musi robić, bo to jest głupi. Jene sejano. Chłopa z hecia wypuśćcie to głęzie jak świnia z chlewa. Co? No co? Te nie wiesz, za czym te 500 euro te miał dać. No a, był te w jakiejś Biedronce, czy tam Lidlu, czy innym krumie. Jo. Łezyk te brył. Jo. I teraz tam trzeba, żeby go wycygnąć, ta złotówka wcesnąć, jo? Jo. A jak ten nazot, ten łyzyk łedowość, to ta złotówka te dostunieś nazot. No jo. Nie widzisz te. I to jest to 500 euro, to jest zastaw. A, to jest taki zastaw, że jak ja im ten auto zwrócę, to oni mnie dać ci nazad oddadzą. Brawo, Sherlocku. No jo, jak tej ma zwrócić auto, to oni całe dadzą detci. O, to wino, co ja wczoraj zwrócił, to za to mnie oni też oddadzą. Ten musiał chyba w tabudla trafić. Wiesz, weź ją, dejmie płeku, jo. Dobra, ja idę załatwić ten auto. Jezus, ja no z chłopa gadas, no gdzie ja go miała wypuszczony? Za czym ja go tu brała? On doch i tak tu nic ciekawego nie robi, on siedzi sobie w tym hotelu, decht jak doma. On sobie sadnie, telewizja włączy, piardnie, beknie, po brzechu so podrapie i zadowolony, nie? A ja so mogła tu kogoś poznać, to są taci fajn chłopi w siandze, ale taci forsz, taci elegancci i NSA, jakie by chciała, żeby tak kulbie stanął, taci Italcik, taci elegancci z rozpiętą kłeślą, piękno uciosony, żeby on tak do mnie po italsku rzekł, tak jak oni to gadają. Buongiorno. Jo, teraz przewitać sobie, jak to pływa się mu, ja pamiętam, przewitać to sobie, pochwalony Jezus Chrystus. Sì, signora. Me chiamo Domenico Margaretti. A my jemy frutti broware, bo nie mamy detków na co innego. Sì.
Me llame Domenico Margaretti. Nie, Margarita tu nie ma, bo to nie jest pizzeria. Oni tu to frutti di mare mają, to ci tu gówno z morza, co śmierdzi. No, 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 no. Sì. Me llame Domenico Margaretti. Domenico! Chłopie, joce nie rozmieja niż verstehen. Weź mnie na początku powiedz, jak co zwieś, ja ci temoś miono. No tak. Domenico! A, Dominik to jest. No joj, to było Zare gadać, a nie co my jemy, a co tu, a ja ci pizzę, coś tam. Temu Zare gadać, że to jest Dominik. No jo, no to jest Dominik. Sì. A jo jem Gita. Gita. Jak to pływasie mu bardzo, to jest tego. Pływasie mu to tak. La chitarra! Ah, sì, la chitarra! Felicità, molto amore! O, no, amore to też bando, Sì, jo. sì, jak sì. żeby ten mój tam gdzieś dali. Powiedział, jo, amore, pewno, że jo. I tego, jo. To jest tu italiano, jo? Sì. A jo jem z kasiep. Kaś. Wejrowe te znajesz? Ej. No wejrowe. La Calvaria. La Calvaria. Albo ten, a Puck. Puck. Ah, sì, la discoteca. Puck. Te tam był na dyskotece w Si, si. Pucku, jo, no to fajnie, jo. To te pewno znajesz gdzieś tego, Lamborg. Jak to pływasie mu bandze, tery? Lamborghini! Ah, sì, Lamborghini. Presto auto. Nie, Domenico, nie, tam tak presto nie jedzę, bo tam jest fotoradar na szóstce i oni se zaraz kaseją. Ah, Także tak chutko tam nie jedzę pod Si, si. Lamborga, jo. A jeśli, Si, może si. te znajesz, bo to tak blezi was, Quessyżna. Quessyżna. Albo po polsku spróbuj, Kościerzyna. A dobry, nie próbuj, bo sobie zambę wypadną. Quessyżna, oni tam mają to taci muzeum tych parowozów, muzeum parowozów. Ah, la bordello. Bum. Nie wiedziała, że oni tam mają, ale może jo, to kto tam wie, jo. Dobra, jo, z tobą chcę tu pogadać, coś spotkać, ale jo tu z chłopa przejacha. Hopa. Nie chopa, labuda, no z westkę, ale mój chłop Andrzej. A świnia moja Andrzej. Ah, Ange. La Andrea. No Andrea, może jo. Andrea Bocelli. Mancolino. Łen to taci bardziej Andrea z Bocelli, jo. No ale nie woźny, jo. Łen mo nama auto załatwić, my jedziemy do Rzymu, tam są spapież, a z płetku może jo nawet unieważnieni z chlebu do stuna, to jo so wtedy z tobą będę mogła skontaktować, ale naprawdę, my musimy jakoś z tego skontaktować, ja musiałem mieć twój ten numer, rozumiesz, ten... Ah, la mobile. Nie, papa mobile my sobie w Rzymie obejrzymy, ale numer telefonu to joce płedą. Jo mój telefon sobie płedą. La numerilla. Teraz weź co zapamiętaj. Volare, pamiętare, numero do gitary. Jo, no to tak. 728 419 321. 4. Nie, poczekaj. 321 to do Andrzeja je. Jeden se ja tebe do niego zadzwoniłem, by sobie na los w sklep zamknął, zasztekł i tebe do końca rzecy serowi górci. Nie, to mój to jest to samo, ale na końcu je 1, 2, 5. Jo, także to weź co zapamiętaj, co skontaktuj ze mną tego, a później my pojedziemy do tych kwestyjne tamtego, ale teraz ja muszę iść, jak to so godo, bo ja chcę tego, papa i tego, jak to so godo. Ale ciao. No ja wiem, że ja mam cało, no ale tego, jak to so godało, no... Arrivederci. W Bierci my też możemy pograć, jo, ale ja mam tego, że ja chcę iść to z błega. Ah, sì. Diacho. Ile so to człowiek musi naudawać, żeby za granicą białka poznać.
Dobrzyńcą kabaret Quinda Show je ekobudowlanka, mobilny hecie. Na hasło Quinda 3000 złotych zniści. Na kabaret Quinda Show roci Dobrzyńca Enzos 1 w Remi, medycyna robłete, mammografio, chirurgio, sportowy badyrowania i wiele dredzich.